igidini abantwana awusomandla ababuyanga ehlathini elonxeba liyavuza nangoku abanakuva nto elulonwabo akungeni kutya besitya ngoba abantwana babo ababuyanga ehlathini awuThixo wam ngenelela kule ngxaki zikhona nezinye ingxaki kodwa bekutheni ungaqali ngalena somandla ingxaki olovuyo lujike Thixo wam laba incindi ekhala kulo makhaya siyawathandazela Thixo wami yenzoba ezinhlizweni zabo bafumana uxolo ngelakho indlela ngoba eyethu ayinakunceda Thixo wami indlela yokwenza uxolo ayikho indlela kungekho nentuthuzelo esingayinika lamakhaya ihlango kwakho njengoko esitsho umbhalo uba wena uyakuhla ngentando yakho uhlangule abasengxakini awuThixo wam sibeka abazali onina babantwana abasolayo oyise babo abasolayo abanemibuzo ejongiswe kuwe okokuba Nkosi bekutheni abantwana babo ukuzubayekele awuThixo wam asinakuphendulela lo mibuzo ngoba unguThixo wakudala ziphendulele ngokwakho somandla ukuze udale oba kube khuxolo kulo makhaya ewe somandla abanye baphelele ecaleni kwendlela begoduka kwingozi zemoto nalapho nceda ngokwakho somandla wena uyakwazi ukutshayela inkunkuma kwabo basezindleleni ngoku namacebe ebhotini